Kita menuju alun-alun. Kita pulang, guys. Kalau memori belum. Mana ini, kemana? Hai guys, sekarang kita mau ke alun-alun. Oke, guys-nya kita ke alun-alun. Apa kata kita aja lah. Om, alun-alun, Om. Yo, Om, alun-alun. Muter-muter dulu nih guys, muter-muter di alun-alun Bandung juara. Kan di sana gampang lah, muter-muter dulu nih, penting muter-muter dulu, lihat sekeliling. Kalau Mi, mana? Iya, boleh. Nih sini, lewat sini bisa nih? Enggak bisa ya? Bisa, bisa. Lewat itu, dalam. Mau ke dalam? Iya, dalam aja sini, bisa. Sini guys, di main kan? Gua kesini 2 tahun yang lalu nih, pas gue wisuda dulu. Mana ya? Sini sini nih. Sendiri ku hanya meratapi sebuah pusatku berlalu. Bandung Tour on Bus disebut Bandros katanya sih. Parkirnya basement.
kita keliling-keliling dulu nih. Jangan lupa ya di subscribe, di like juga nih yang banyak. Tuh, yeah. Nih di kawasan Bandung, Love Palestine. Asia Afrika. Lagi di alun-alun. Berang nih. Lihat nih, Bandung, Love, Pak, Palestine. Dan batu yang tadi yang melisut tadi nih aslinya di sini guys. Tuh. Kosong. 2 tahun yang lalu di sini nih. Keren enggak? Ih, keren. Balik, Ci. Udah siang, akhirnya kita pulang. Cie, nih, yang balon. Bola di sana. Orang main bareng-bareng udah pacaran juga. Buat kami vlogger. Biar vlogger lebih jalan-jalan, lebih tahu mengeksplor. Pulang guys, ya kita pulang. Siang nih. OTW Jakarta, tapi mau beli oleh-oleh dulu nih kayaknya. Satu. Lihat. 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 Lihat
Sampai Cihamblas guys. Wih, mantap. Kita naik dari situ tuh guys. Hai guys.